Hola, buenas tardes, estamos aquí para hacer un nuevo vídeo. Y mira, estos son mis juegos. Dejar un comentario para decirme qué juegos queréis que haga en el siguiente vídeo. Hoy vamos a jugar a Subway Surf. El juego de los trenes lo conoceréis casi todos. Vamos a esperar a que cargue. A ver, tengo la niña y el niño. A ver cuándo carga. Ya, carga. A ver. Voy a poner el niño, pero en el móvil de mi madre tengo la niña también, que está guay. A ver, esto al principio es fácil, pero ya después cuando coges la estrella va más rápido y contra más tiempo lleves jugando, más tarda, más rápido va, ¿no? Aquí el tren esto cada semana, cada mes cambia en el paisaje. Una vez estuve en Egipto, estaba todo guay. A ver, cojo eso, que solo tengo uno porque no juego casi nunca esto. Y mira qué guay los camellos a los lados. Está súper guay. Oh. Bueno, no pasa nada. Tengo 23.381 oro. Y vamos a intentar conseguir más para poder comprarme un personaje más chulo, que hay mucho guay. Y recordar, dejarlo en los comentarios qué juegos quiere que juegue el próximo vídeo. Haré también vídeos de manualidades, pero más adelante. Otra tacita. Ya tengo 2 de 25. A ver, ahora esto está guay, es la decoración de todo. Y los trenes te aparecen de la nada, yo no entiendo este juego, ¿eh? Bien, un ladito. Que me choco con el sonado, por poco me choco. ¿Dónde cojo? Por aquí, por aquí, aquí. Yo muchas veces no veo. ¡Wow! Mira, ve, cada vez va más rápido. Ahora va todo rápido, todo rápido, todo rápido. Ah, ¿eso qué? Qué guay. Esto no sé qué es. No tengo ni idea de lo que era, pero... Open 3, 3, 2, 1, 0. Ah, un gorro, no vale nada. W, ¿vemos un vídeo o no? La última partida. Blanco, los trenes. Y estos los camellos, está guay, ¿eh? Parece que vienen los reyes. Bueno, camellos o caballos, lo que sea eso. Otra vez esto, no sé qué. Ah, doble salto. No sé qué.
Venga, 3 de 25. Poco a poco lo estoy consiguiendo. Uy, que va más rápido que nada esto. También tengo un juego que os enseñé antes. Es un juego del patín de Gran Hermano. Eso está muy chulo. También tengo el Royal. Etcétera, etcétera, etcétera. Uy. Bien, esto está guay, ¿eh? No pasa nada. Bueno, y aquí acaba el nuevo vídeo de hoy. Y dale al like y suscríbete.